Salut tout le monde, c'est Monsieur Ronflex. Aujourd'hui, on se trouve pour la troisième partie de ce display. Allez, on va les prendre. Tac. Les illustrations, je les connaissais déjà. Je compte combien? 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Et ici, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. On va s'ouvrir les 16. Les 16 boosters. Je commence par là. C'est côté. Hop. Longtemps que je n'ai pas ouvert. Et voilà. Premier code. 1, 2, 3, 1, 2. On commence par Vipellière. Snubble. Opermine. Miaus. Rondoudou. Spécialité de fillette. Gros doudou. Lien spirituel nommé oui. En reverse, Brutalibré. Et derrière, on a Monsieur Mime. C'est pas mal. Qui est toujours joyeux. Petit joyeux. Tac. Un, deux. Oh là. On se calme. Le code. 1, 2, 3. 1, 2. Hop. Continue avec Vivaldin. Stracy. Fennec. Nucléos. Riolu. Farfaduvet, Jardin des Fées, Smogogo, Nucléos en reverse et derrière en rare holographique. On a en plus c'est marqué Tyrannosif holographique. Ok. Côté. Oh, gentiment. Deuxième booster. Le code. 1, 2, 3, 1, 2. Fennec. Chuchemur, Chanchidou, Scrutella, Nucléos, Chenizel, en rose, Spray des évoluants, quand ton Pokémon est évolué mais qui l'empêche de l'évoluer, en gros. Amonita en turbo. Stracy. Stracy. Et derrière
on a un Jaspic. Un, deux, trois, un, deux. On continue. Ludovic, Shuniki, Snubble, Archéomir, Chanchidou, Chenizel en type roche, je pense. Énergie spéciale, double énergie incolore. Roussil, Symbiose. Et bien. Ah, la Kazam X, la secrète. Ok, d'accord. Yes. Je vais prendre un. Yes. Yes. J'aurais aimé qu'elle tombe plus tard, mais ceux qui sont restés jusqu'à là, qui mettent un pouce bleu, c'est très gentil. Voilà. Bon. Continue. On veut tous être nos meilleurs dresseurs et prouver de quoi on est capable. On veut tous se montrer à la hauteur d'un destin qui paraît incroyable. Chaque jour qui passe, tu progresses et tu deviens plus fort. Tu te surpasses et tu t'améliores. Vous me direz si dans le code juste avant celui-là, est-ce que vous l'avez eu aussi? 1, 2, 3, 1, 2. Hop. Spoink, ça fait longtemps. Smogo. Ludovic. Andrilex. Ostorno. Lamantine. Ramboum. Bien spirituel à la Kazam. Papilord. Et Henri. Mega Altaria X. Très belle carte. Le monde change, c'est fou, et reste le même malgré tout. Les attraper et être le plus déterminé. Pokémon Johto. Attends, fais petite fou. Allez. Encore. Faites-vous plaisir. 1, 2, 3, 4. Allez, on continue avec Vostourno, Chanchidou, Chuchnir, Scrutella, Riolu, Pierre déformée, Bien spirituel Altaria, Fossile Dome Kabuto. En reverse on a Opermine et derrière en rare on a un Ossature. Ossature. Ossature.
deuxième. Hop. Tac. 1, 2, 3. Shanshidou, non, Shuniki, Strassi, Andrilex, Topiqueur. On n'a pas encore eu le trio piqueur. Shanshidou dans cette série. Lianaja, Chenizel, Fleur Plante, Infect. En reverse Sheniki et derrière on a Papillord, son évolution. Ça va pas être évolution. Oups. Otaria, Topiqueur, Vipellière, Smogo, Ambrilex, Caractroc. Ouh, Tour du Chaos. Pas mal. Zygarde, Lianaja en reverse et derrière on a un Roret. Hop. La première pile est finie. On continue. Deuxième pile. Tac. 1, 2, 3, 1, 2. Riolu, Ocarmine, Nucleos, Spunk, Scriptella, Hyperball, Lianaja, réinitialisation d'énergie, Chenizel en reverse et derrière on a Mega Alakazam X. Ok, d'accord. Très très belle. Très très belle aussi. Ceux qui sont restés jusqu'à maintenant, qui mettent un pouce sur celui-là. On continue. J'ai oublié de prendre ça. Ta réalité se déforme et autour de toi tout se transforme. Si tu regardes ce qui t'entoure. Tac. 1, 2, 3, 1, 2. Tu réalises que tout change un peu plus tous les jours. On continue avec Shanshidou. Chouchmur, c'est du suivre. Hein. Avec Miaus, Opermine, Scrutella, Gros Doudou, Lamentine, Monsieur N, Rondoudou en reverse et derrière on a Golgopat. Longue. Plein de boosters partout. Le code. 1, 2, 3, 1, 2. Ça fait partie du jeu
Rondoudou, Fennec, Vipellière, Chesmur, Jean Chédou, qu'est-ce que je lui dis, Brutalibré, Puissante Mémoire, Vieille Ombre Terra, Ronflex en reverse, et derrière on a QRM blanc holographique. Un, deux, Chanchédou, Smogo, Westorno, Nucléos, Doudouvet, kit d'excavation de fossiles, lien spirituel à la Kazam, attrape méga. Oh, tour du chaos en reverse, très belle. Et derrière on a Monsieur Moon. Le code 1, 2, 3. Trinity, Westorno, Andrilex, Otaria, Riolu, Terre Brûlée, Chunizel, sacoche d'énergie, Riolu en reverse, et derrière holographique on a Lucario. Oh. 18 minutes. 1, 2, 3, 2. Cette dernière ouverture, on se régale. Hein. Allez, Vipellière, Vivalda, Strassi, Riolu, Topiqueur, Ramboum, Kabuto, Chunizel et Lucia, Turbo et Bourabam. Voilà, désolé. Ça va dedans. Et voilà. Je vais faire tourner la caméra. Encore des boosters. Ça finit sur le display. Tac. Un, deux, trois. 1, 2. Spoink, Topiqueur, Andrilex, Miaus, Smogo,
Pashmilla, Concorex, Melios, Spray, des évolutions en reverse et Kabutops en rare. Et dernier booster. Hop. Hop, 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 hop. Tac, rac, tac, tac. Allez. Dernier booster. Archeomir. Otaria. Snubble. Fennec. Rondoudou. Énergie spéciale, énergie renforcée. Pashmilla. Pastille féerique. Zygarde en reverse et derrière on finit avec un Piara. Tac. Petite récap. Être nos meilleurs dresseurs et prouver de quoi on est capable. On veut tous se montrer à la hauteur d'un destin qui Voilà, paraît excusez-moi incroyable. de l'attente. Tu progresses et tu deviens plus fort. Tu te surpasses et tu t'améliores. Le monde change tout autour de nous. Et voilà. On a Lucario holographique. On a Kyurem blanc. Après, on a un dernier holographique qui est un nocif. Après, on a eu Stracy Turbo. Ensuite, on a eu Lugia Turbo. Après, un Mega Altaria X. C'est pas mal, qui est nickel. Mega Alakazam X, très beau. Et on a eu la secrète. Et voilà, on finit ça là-dessus. Merci d'avoir regardé la vidéo. Laissez un pouce. Ah non. J'ai déjà assez dit ça dans cette vidéo. Ceux qui sont restés jusqu'à la récap le savent. Et désolé que la vidéo dure aussi longtemps. Moi c'est fini ce display. J'attends le suivant. Et je vous dis à une prochaine vidéo durant l'antenne. Ciao les gars. Et les filles bien sûr.